Gukonyera tu umwaka wa 1984 na liye kesi getangana kigma kiali getiwe ga sense ya Kenya keskerenge tamangana kibinyi binyamoreo na gukwirera amangana manga kwane kiwa sense ya Kenya kobono miaka 40 magega ya wikraboni gani ga serikali yense ya Kenya era sebirundo byo kwene kyangango ko ngwane kibare ngango kora baru muchando igabo binyinyi bya nyamoreo ga sense ya Kenya kolenda asente zo kunyera tu umwaka wetu umwaka wa 2023 noro mwaka boiga bantu wetani chiri bwe 200 basiria ubugima bwabo kubwatekana n'umucando yega nabwe binyinye biga byenyamoreo asebe ngo kumanya tu nga wikraboni ga sense yega ya Kenya abantu wetania emilioni ya mochiri gutainye nigo bamenya tine binyinye biga byenyamoreo kolenda bono ndizo kumanya gati y'ekikaunti chiri kiganda kuri kena mu baro munge kigma w'abantu bari bamenyete n'ebinyinyi byenyamoreo naboigo okwambukirwa kwa birengo bigoro asense ya Kenya tuguchakaye maseyemo county ya Kisumu na county egenda kulikia egenda kulikia chikese chinyinge kigma wika ebirengo bye 11 chinugutaisano na ibere nabwo yamakubwatigwa ne county ya Homa Bay asebirengo bye 10 chinugutaisano nemo nabwo yabwatigwa ne county ya Migori asebirengo bye 10 chinugutainye nabwo yamakubwatigwa ne county ya Siaya asebirengo bya Kianda chinugutaisa na isato igona kwerera orongo rwa Nyanza koborogongo rugenda kweneke bikolebne biga byo kwambukirwa kwebinyinye biga byenyamoreo ga sense ya Kenya koba ebitambo koba ebiwango bigurukegma asoroboti rwa bwato kwa amatuko abwango gakorende boigo okwenyera tu abasaye mbarabu bagenda kweneke mbarabu mu baroboro monene kegma asbali bonsi bambukiriwe binyinyi byenyamoreo ase amatuko abwango iga abaga basaya baiga niko baregati emyaka 15 weke myaka 34 barabu bairikirie biwango bigoro kima bye binyinyi biga byenyamoreo igona kubeke bigwanke bikoba yasebe mangana ringeta 75% ya total asbali bonse bakwambukirwe binyinyi biga byenyamoreo kurende boigo gati county chiri kiganda kuri kebikore biga byense kegma namone county ya Tana River na area Isiolo nabwo chinsamo chiri cha West Pokot asebirengo bye 0.7% yabatu ne county ya Marsabit asebirengo bya 0.5% abege ensemeli ya Mandera 0.3% ensemeli ya Garissa 0.2% abege makorense ya Wajir ebirengo bya 0.1% koleno mwanchu ngo kumanya tu niga serikali ngende kubeka emerobelyo yo kwenekya ngango kolere binyinye bigana bigo ngo bikeyaniere ga sense ya Kenya 40 years later aswikrabo niga serikali egenda kubeka emerobelyo inse yesere ye wizara yo bochenu kwenekya nga emgwa mariyo ngo tokana bigo emerobelyo nsi yo gutanga binyinye biga ngo tokere ko bona asaba bagenda kuboligwa wesokya na kwenekya ngo tumeka bare mepira yo gutanga biyo kwambukirwa kwebinyinye biga abego kwene kyanga bali babwate binyinyi bigo ikaraboniga kutumeka bara mariogo ayiwe karaboniga serikali yandakorwa ase birengo bya igoro kegima kuri ndiri tangana kemanzo kunyira mwanchu muri tuko cyakora bature tukura se county ya Kisii asomo waziri bo bachenwa se county yega Ronald Nyakweba abagati ya bali basokia kurire mwana yiri tweliga lyo kurire mwana emyaka 40 yenyamoreo ga sense ya Kenya sabwatani abaikirana nagati yabo igenya gitali nene ya KTRH nebyombe au abego muri kito Isaiah Maobe okororo bacyo rwasinchira yo bikirana Akero ensengi mahaya alingi guchengera lituko lyenyamoreo county ya Kisii nigetatigara maiga haseyane kyo muyego yo asegetigia sameta asanonya naboigo mu waziri bo bachenume county ya Kisii Ronald Nyakweba bekiriteneni unaye na mbenene yabasacha nigo batareso kiburonge kubwaterana egera kurwani enduali yo asate birumna inambe yo nigegenda tegukina lituko aselinde bakore voluntary HIV testing bamanye nga gose mbaruareti asengencho amangana ali uchunguzi nyayo korekana ne ayale korekana nga bijane binge osaba muri abange iko baruareti burere bwo kimi na bago sambaza ase chinka cheta satomenyete yani asenjerende ego tutagete tom abagaka baito na abana baito abamura baimokerere igoro na barabu banyoro bumanyo bwe HIV
na barabo bamanya ng'ana ky'oborwaire oboiga bogokonywa erinde mbogenderera ase abanto abange. Ase ensemo yende nyakweba nigatebire ng'okogani nkoraroro kwa abanto bonsi gochamo nabo igo koraria koene king'ango kwanera bare oborwaire obo ase chinchera chioboikeranu nabo igo gokora nonya no koneng'enta bari bamenyete amo n'oborwaire obo ase atebire buna eyi nesegi yakire omonto na igo neribagarigia riokoyerwana twensi tubwatana pamoja to create awareness tonyare korwana oborwaire obo stigma era ase amang'ana ya ukimwi batonera ororo ase Kenya itoka igarero ase ensemo yaye omo MCA bwensemo yasamete mukwerero nere nigatebire buna okugani nkoraroro kwa basaye nabo igabana koegwa maigerio agwenerete yokwene kinga na barabungu bwaterani bari boikerano ase ng'encho yokurwania okuranda kwendwa ireyo buya abana baita basomigwe bamanya buna HIV AIDS n'oburwaire obu naboro butabwati kubwenia chinga kichicho musike sonye nigaburirie abasaye nabo igo bari bobwate chinywomo kwelita burungi nabo igo kwene king'ango beka bari amasikani ase chiamate chiabo bunenjira yemo yogokeania okuranda nabo igo kogenderera koborro kwendwaria iyo. Let us abstain sex mpaka engakieria etakeire naye otakeire kunyoma onyare kobagokoba n'omung'ino na bari tunyomete tigango totware omung'ino oyo. Abanyagitari boigo korwa ase kaunti ya Kisii nigo baenekire ng'okwambukira kwenyamoreo nigo kogenda kuranda rituka ase erinde ase bagoteba ng'a ang'e abantu chiribu 50 nigo bono bamenyete amo n'endwari eye nyamoreo ase boigo baburirie abantu bono korigia chinchera chionsi chiokurwania endwari eyo. Statistics chia HIV ase kaunti yaito prevalence rate ere 4.4% naende tokagerete abantu chiribu 48 barwarete uburwaire bwa HIV. Tukio buo boigo nigo bwenekire ng'abangi n'abange babwateraneti nigo batari kogenda ase chikiriniki egento kirire abana bakoiburwa mo n'enyamoreo kogenderera komentekana ase kaunti ya Kisii. 2019 abana babete infected with HIV ase Kisii county na abana 56 aso mwaka 2020 abana 52 aso mwaka 2021 abana 27 omwaka 2022 abana 35 omwaka 2023 abana 42 omwaka 2024 baikira abana 42 na ntora akoro mwaka bari bameta mo n'oburwaire obwo nonya nabo igo nigo bachengira ritukerio nabo igo kumanya abantu bonsi ng'abesokia na gokorera oboringori na ng'onya bakonyerekana abatwarire ndwari eyo bachake konyora maigerio nabo igo konyora amariogo. But when nili disclose hiyo my status nikawa sasa niko free from that stigma yenye ilikuwa inanihinda. Nimelea watoto wangu wawili, they are HIV negative and bado naenda kumenta my younger mothers wenye wako kwa community kuambia being HIV positive doesn't mean that that's the end of life. Inkolipotari gataseni kia gatembe kuruiga ase getigi ya Sameta gegotoka ase wodi ya Sameta mukwerero ebunge ya Obasime kaunti ya Kisii. Elietaliane Isaiah Mao.